Social media o tabuk o mangpili kaisa jeheno viral wngwi tongo Mahabharat ni o drisho no nugui borok nungnai rok wanajak thangba bahai ke Shree Krishna Nobar uri rwkha hinui o mangpili tabuk kaisa phaima bai video viral wngkha tei bo tui phiga nog bagui o viral video ni mangpili video ni screen o norok viral mangpili o nugui mankha je kaisa gari o khaiui Mahabharat ni Draupadi ni sari khukchukmani chirhorani mangpili phunukmani arut sutui jephuru a drisho no phunukgwi thangkha lama o tongnai rok nairokha a drisho no kintu jotono obak wngwi thangbai khe je Shree Krishna Nobar khai bir sari ba uri rwjakma nugui borok rok wanajak kha bwdai hai logic rwui je Shree Krishna oro Nobar o bir sari tonwi rwkha hinui sanani thangka khe chwng chirma shooting rok khai nugo rosi duri bai khachiui rwmani kintu oro wngkha khai Shree Krishna no birui rwkha hingkhe norok khai o mangpili nugui norok kisa sala je bwdai khai Shree Krishna Nobar bai uri tonwi rwkha na nokno uansukhtui nokno muchungtui kisa comment khai sadi.